שטייט וואס מ'ליינט מען פאר ראש השנה, ווייל אלע שטעלן זיך אוועק מיטן פנים לפני ה' אלוקיכם פארן כסא הכבוד, כל איש ישראל, אלע גייען אריבער אין דעם טאג. מען דערציילט נאך אז ביים חפץ חיים אין ישיבה אין ראדין איז געווען דארטן פאר די תקיעות איז געווען א הפסקה, און ס'איז געווען וואס האבן געלערנט, ס'איז געווען וואס האבן געדאווענט, ס'איז געווען וואס האבן געזאגט תהילים, ס'איז געווען צוויי בחורים וואס זענען ארויסגעגאנגען אזוי קוקן אין די בתי מדרשים וויפיל דאווענען דא און וויפיל דאווענען דארט, און זענען צוריק געקומען עס דערציילן פאר די חברים, און ווען זיי האבן עס אזוי דערציילט פאר די חברים, איז דער חפץ חיים אריינגעקומען אין בית מדרש און ער האט געהערט וואס זיי דערציילן און וואס זענען זיי פארנומען דא ראש השנה פאר די תקיעות. דער חפץ חיים ארויף אויפן ארון קודש און האט געזאגט אזוי, וואס איז טייטש תקעו בחודש שופר בכסה ליום חגינו? האט ער געזאגט אז אין זיינע צייטן, היינט קומט א חוץ לארץ'דיגע בחור דא לערנען קומט ער אויף א האלבע יאר לערנען, דעמאלטס איז מען געקומען לערנען און איז געווען דא א צוויי דריי יאר האט מען געלערנט אין איין צי, מ'איז געקומען מיט די שיף נישט מיט קיין פליגער, און ס'איז געווען א בחור וואס איז געווען א בן יחיד און ער איז געקומען דא לערנען, און בשעת וואס ער איז דא געווען איז זיין מאמע לא עלינו נישט געזונט געווארן, מען האט עס נישט געוואלט דערציילן דעם בחור, מען האט עס טאקע נישט דערציילט, און לימים איז זיין מאמע אוועק, מען האט אים עס געמוזט דערציילן, געמוזט דערציילן, און מען האט נישט געוואוסט ווי אזוי דערציילט מען דאס, וואס טוט מען דא, ער וועט דאך ווערן פלוצלינג, ביז דער טאטע האט געשיקט א טעלעגראם ער האט א עצה, א וואס? ער האט געוואוסט אז דער בחור האט ליב זייער א נייע קאפטן, זאגט מען זאל אים קויפן א נייע קאפטן. מען ווייסט ער האט עס זייער זייער ליב, און אין די נייע קאפטן זאל מען אים אריינלייגן א צעטעלע אז די מאמע איז אוועק. און אזוי האט מען געמאכט טאקע, מען האט אים אנגעטון א נייע קאפטן, און ער איז געווען אזוי גליקליך מיטן קאפטן, און ער גייט מיט דעם און לאכט מיט דעם, פרייט זיך מיט דעם, ער האט געגעבן א לייג אריין די הענט אין צעטעלע אין קעשענע, און ער טרעפט די צעטעלע אז די מאמע איז אוועק, איז אים געווארן נעבעך נעבעך איבערגעדרייט די שמחה לתוגה לא עלינו. האט ער געזאגט דער חפץ חיים אז א צעטעלע קריגט יעדע איד קריגט א צעטעלע אין קעשענע ראש השנה, יעדע איד קריגט א צעטעלע, און ער שפרינגט ארום, ער ווייסט נישט וואס א צעטעלע האט אין קעשענע, ער שפרינגט ארום נישט נאר עשרת ימי תשובה, און שפעטער אינמיטן יאר אויך, ער שפרינגט און מאכט, ביז אינמיטן יאר צו סוף יאר ווען דער צעטעלע הייבט אן צו ארבעטן, דעמאלטס זאל דער אייבערשטער אפהיטן. זאגט ער בכסה, דאס טייטש בכסה ליום חגינו, יעדער איינער קריגט א באהאלטענע צעטעלע, וואס וועגן דעם האט מען געהייסן תקעו בחודש שופר, מען זאל בלאזן שופר וועגן ממתיק זיין, זיס מאכן דעם צעטעלע. האט ער געזאגט, ווי אזוי האט מען, און ווי אזוי האט מען געגאנגען דעמאלטס איבערקוקן וויפיל מען דאווענען אין בתי מדרשים אין דעם טאג, רבותי, איז דא נאך א זאך בכסה, ס'איז פארדעקט וויפיל וואסערע כוחות אונז האבן נאר, די גמרא זאגט בראש השנה נפקדה שרה רחל וחנה, דווקא ראש השנה דאס איז די גרעסטע יום זיכרון וואס די אייבערשטער געדענקט אידישע קינדער וואס דארפן ישועות, דווקא ראש השנה יצא יוסף מבית האסורים, יוסף הצדיק, נאך 12 יאר ער געזעצן בציה וצלמוות אבער נאר ראש השנה ווייל דאס איז יום הזיכרון הזה, דער רבוש ע געדענקט אין דעם טאג די וואס דארפן ישועות. בראש השנה בטלה עבודה מאבותינו במצרים, נאך 210 יאר וואס זענען געווען אזוי געמוטשעט, אזוי געמוטשעט ויזעקו דווקא ראש השנה, דאס איז די יום הזיכרון וואס דער רבונו של עולם געדענקט די אידישע קינדער וואס דארפן ישועות. דער חפץ חיים האט געזאגט דעם עולם אז פארוואס ליינט מען בשם פקד את שרה אין ראש השנה? זאגט ער ווייל עס שטייט אין בשם פקד את שרה, חזל זאגן אז שטייט אין פסוק אין לה ולד, זאגן חזל זי האט גארנישט געהאט, זי האט גארנישט, זי האט נישט געקענט האבן קיין קינדער, עס איז נישט געווען שייך בכלל זי זאל האבן קינדער, זי האט גארנישט געהאט, און איז געווען געווארן מהפכות אין דעם טאג אז זי האט געהאט א קינד, זאלסטו פארשטיין אז אלעס קענסטו פועל'ן אין דעם טאג, ס'איז א טאג פון מהפכות אין די גאנצע בריאה, אזוי ווי רפואות און אין ישועות, אין אלע זאכן, אין אלע זאכן. רשי זאגט אין בבא מציעא אין דעם טאג מה שתבקש מן היוצר יעשה, אין דעם טאג וואס דו בעטסט פונעם אייבערשטן טוט ער, ס'איז נישטא וואס נישט, אלע מהפכות. און ווי האט געזאגט דער דער קאלאשינער האט זיך אויסגעדרייט צום עולם און האט געשריגן מי לא נפקד כהיום הזה, מי לא נפקד מלשון והשם פקד את שרה, ווער ווערט נישט געהאלפן אין אזא טאג, אזא טאג אז מען נוצט אויס די צייט ווי אלע ישועות מה שתבקש מן היוצר, אלעס וואס דו בעטסט. דאס איז אויך אביסל פארהוילן מעיני כל חי, מען ווייסט נישט וואסערע כוחות מען קען פראווען אין דעם טאג. דער נתיבות שלום האט דערציילט וואס איז געווען מיט זיך, ער האט געדארפט אנהייב אלול אריבערגיין גאר א שווערע אפעראציע, ער האט פארשטאנען אז נאך די אפעראציע וועט ער נישט קענען זיין ראש השנה יום כיפור אין בית מדרש. האט ער געבעטן דעם דאקטאר אז נאר מחרת יום הכיפורים, ער וויל נישט פאר יום כיפור, נאר צומארגנס פון יום כיפור. האט דער דאקטאר אים אויסגעשטעלט אז וואס ער זאל יא עסן, וואס ער זאל נישט עסן, וואס ער זאל טון ביז יום כיפור, ווי ער זאל ליגן, ווי אזוי, אלצדינג, און ממחרת יום הכיפורים קומסטו אריין אויף אפעראציע. יא, ער איז אריינגעקומען ממחרת יום הכיפורים, האט בודק געווען און געזען ער דארף נישט קיין אפעראציע. האט דער דאקטאר אים געזאגט, הזמן פעל לטובתך, די צייט, די אויסציען די צייט איז געווען פאר דיר א טובה. האט ער אים געשריגן, יא, הזמן פעל לטובתי, די צייטן, דאס, דאס איז די צייט, די, די צייטן, דעמאלטס פועל'ט מען, דעמאלטס איז די מהפכות, דעמאלטס די מהפכות. ער האט עס געפרעגט דערציילן פאר חולי ישראל וואס זענען אריבערגעגאנגען שוועריקייטן, האט ער געזאגט איר זאלט וויסן אלע שוועריקייטן וואס זענט אריבערגעגאנגען, דאס האט מיט יענע יאר ראש השנה. די ראש השנה קען זיין ער האט עס דערציילט אויף זיך, ער האט נישט געדארפט קיין אפעראציע נאך יום כיפור. עס האט גארנישט מיט נאך יום כיפור. נאר דאס איז אויך בכסה, ווי ס'איז אביסל באדעקט, מען ווייסט נישט וואסערע כוחות מען פארמאגט. ס'האט מיר געהאט געטראפן עפעס א רב א פוסק, א גרויסע פוסק, די עולם איז נהנה פון זיינע פסקים, און די עולם לערנט זיינע ספרים, און ער האט מיר געזאגט אז 22 יאר האט ער נישט געהאט קיין קינדער נאכן חתונה, 22 יאר נאכן חתונה האט ער נישט געהאט קיין קינדער, ער ווייסט נישט ווער ס'האט אים עס געמאכט ביז היינט. ווייסט ער נישט ווער ס'האט עס געמאכט, ערב ראש השנה האט איינער אים אריינגעלייגט א צעטעלע אין פאסט קעסטל אז ס'איז דא א סגולה פון ענדיגן צוויי מאל תהילים. האט ער מיר געזאגט אזוי טוה איך נישט אין קיין סגולות, אבער ראש השנה ענדיגן תהילים וואס איז די שאלה? האב איך גענומען דעם תהילים האט ער געזאגט און כ'האב געענדיגט צוויי מאל תהילים, און נאכדעם ניין א האלב חדשים נאכדעם האב איך געהאט א בת יחידה, א בת יחידה ומיוחדת, איין איינציג קינד. האט ער מיר געזאגט, אין תשע"ח איז זי געווארן א מאמע, ער האט מיר דערציילט אז נאכדעם איז ער געווען, מען האט אים גערופן אין א ישיבה זאגן א שיעור אין הלכה, ער זאגט א שיעור אין הלכה, איז האט ער געענדיגט דעם שיעור האט ער זיי געזאגט אז ער מוז זיי דערציילן א מעשה וואס ער האט געהאט מיט די צוויי מאל תהילים, האט ער געזאגט דארטן איז געווען א גרויסע ישיבה, עס איז געווען דארטן דרייסיג פארזעצטע בחורים, דרייסיג עלטערע בחורים, חנוכה האט מען אים געקלינגען אז דער ניין און צוואנציגסטע בחור איז א חתן געווארן, איז יעצט א חתן געווארן חנוכה. וואס טייטש ווי זיי האבן געהאלטן אונז געליבט? ביז צו יום הזיכרון האט געקלינגען א איד פון מיאמי, דער איד האט געזאגט מען זאל זאגן זיין נאמען, ער וויל זאל זיין א זכות פארן קינד, דער איד הייסט ר' מנחם האלצבערג, ער איז א איש ציבור מפורסם דארט אין מיאמי, און ער האט געזאגט אזוי, ער האט צוואנציג יאר האט ער נישט געהאט קיין קינדער, האט ער געזאגט די צוויי מאל תהילים אבער האט ער געזאגט ס'איז ביי אים איז געווען אביסל מסירת נפש ער זאגט ער איז אראפגעגאנגען אין די גאס זאגן תהילים ווייל ער האט מורא געהאט ער זאל נישט אנטשלאפן ווערן האט זיך געציפט די הענט ער זאל נישט אנטשלאפן ווערן אבער ער האט עס אויסגעגאסן און האט מיר געזאגט אזוי אז צוואנציג יאר האט ער נישט געהאט קיין קינדער און דרש ברופאים ולא הועילו מאומה דאקטוירים ס'האט גארנישט געהאלפן. האט ער געענדיגט די צוויי מאל תהילים. ער האט זיך געדרייט אין די גאס און געזאגט תהילים, ער זאגט ער איז גלייך נאכדעם געהאלפן געווארן באופן טבעי. אזוי ארום, און מען דארף עס נישט מאכן אזוי שווער, טאמער עס איז שווער קען מען זיך צוטיילן, איר די איינמאל און זי איינמאל, צו זיך צוטיילן, עס האט געזאגט א אינגערמאן מבני החבורה אין ביתר, אינגערמאן די עולם קענען אים דארטן, עס איז פאר צוויי יאר צוריק האט ער געהאט פיר קינדער אויף שידוכים, פון 23 ביז 28. און צוויי פון זיי זענען געווען שווערע תיקים, צוויי פון זיי. ער האט מיר געזאגט אז אינמיטן סעודה האט ער געזען, האט געזען וואס גייט פאר, האט געזען אז ער העט ער העט נאכן סעודה דא נישט גיין קיין צוויי מאל תהילים, האט ער גלייך אינמיטן סעודה ארויסגענומען תהילים'ס, און ער האט געזאגט רבותי לאמיר זיך צוטיילן, די צוויי ספרים, די דריי ספרים, איך צוויי ספרים, און ס'איז געווען דארטן א דרייסיג פערציג מינוט, א האלבע שעה פערציג מינוט, איז געווען דארטן א חרדת אלוקים צעקת מרומם. און אין דעם יאר האט ער אלע קינדער חתונה געמאכט, אלע קינדער חתונה געמאכט, ס'איז א וויסן ס'איז יום הזיכרון, דער דובנער מגיד איז עס מסביר, דער דובנער מגיד ער זאגט אז אז ס'איז געווען א א איד וואס איז געוואוינט איין איד צווישן א א שטאט פול מיט גוים, זאגט ער און דער שר וואס איז געווען ממונה אויפן שטאט פלעגט אריינקומען איינמאל א יאר, דער איד האט שטארק געליטן דארט אין שטאט פון די גוים, זיי האבן אים געצאפט די בלוט, און ווען דער שר איז אריינגעקומען אין שטאט האט ער געוואלט אריינגיין צוגיין צו אים זיך אויסגיסן די הארץ איך לייד דא, אבער שטענדיג ווען ער איז צוגיין צו אים איז די אלע חברה האבן אים קאלע געמאכט, ער האט נישט געקענט ווייל מען האט אים קאלע געמאכט, מען האט אים בארעדט, יאללה. איז ער געלאפן צו א יועץ, וואס טו איך דא? ער קומט אריין איינמאל א יאר און דעמאלטס זיך בארעדט מען מיר אויכעט, וואס טו איך? האט אים דער יועץ געזאגט, זיי נישט קיין נאר, די דער שר קומט שוין אריין ביינאכט, און ביינאכט שלאפן די אלע, די אלע שלאפן דיינע אלע שונאים, גיי אריין דארטן ביינאכט, און דעמאלטס שלאפן זיי. זאגט דער דובנער מגיד, ראש השנה די יום הזיכרון די ישועות הייבט זיך שוין אן פון ביינאכט. ביינאכט שלאפן עס איז נישטא קיין מתתינים אויבן, ביינאכט נישטא, דערפאר אין דעם יום הזיכרון די נאכט איז פאר די ישועות וואס מ'קען געהאלפן ווערן, פאר די ישועות, דער אייבערשטער וועט זיכער העלפן אלע העלפן און נאר מסיים זיין אז דער גרויסער גאון וצדיק רבי אלי' לאפיאן זכרונו לברכה האט געזאגט ער האט בקבלה אז די נשים וואס זיי דארפן זיך מטפל מטפל מיט קינדער, נשים מיט בנות וואס דארפן זיך מטפל זיין מיט די קינדער, און זיי קענען דאך נישט גיין אין בית מדרש מיט אלעמען, זאגט ער זיי דארפן נישט דעם מצב פון בית מדרש, די גאנצע מצב פון די בית מדרש כדי די תפילות זאלן ארויפגיין צום כסא הכבוד, נאר מיט ס'איז דא א ספעציעלע צינור מיוחד פאר זייערע תפילות אז די פאר קאפיטלעך וואס זיי קענען זאגן דאס גייט ארויף צום צינור צום כסא הכבוד צוזאמען מיט די מצב פון גאנץ כלל ישראל צונעזאמען. זאל דער אייבערשטער העלפן יעלה זכרוננו לטובה להיפקד לפני בגבהי מרומים להיפקד בדבר ישועה ורחמים ונזכה כולנו יחד להיכתב ולהיחשב בספרן של צדיקים גמורים לאלתר לחיים טובים ארוכים ולשלום.